Upernavimmi kallerup inneranut agigitinneqartoq qaffaria piluorpoq Issikuum aningaasarsiaqaraani imaluni aalisartuungaani artornassoo Upernavimmi kallerup inneranut 2005-mimmi 2016 nimut agigitinneqartut nikerarneri uani takuneqarsinnaapput tassa kallerup innera siorna kilowatttiimimut iin koruni 56 øeraluartoq ukiormannaattre koruni 27 øerimut qaffanneqarpoq tamannali siоққуллугу тасса сиорна фебруарими каллеруп иннеранут агигитиннеқартоқ аппария пилоорсимавоқ. Borgerne i Upernavik betalte en meget lav elpris i 2015. Upernavimmi innutaasunut 2015-imi kallerup inneranut agigitиннеқартоқ аппасиссимақаақ маанналу 2016-ими kallerup inneranut agigitиннеқартоқ налингиннаасумут инissеққиппоқ Sumiiffinnilu innaallagisiornermut aningaasartuu taasut isertitaasartullu tungavigaluit kallerup inneranut agigitinneqartussat aalangerneqartarput Upernavimmi nukissiorfik 2009-mi ikuallassimasoq sillimmasarneqarsimavoq sillimasiisarfimmiillu aningaasat 2013-nimi nukissiorfimmut tunniunneqarernerisakingorna isertitat amerlimmataa kallerup inneranut agigitinneqartoq siorna appartinneqarpoq массаккулли анингаасаттаакку исумаллуутааюннаармата акитналигиннаассумут qaffannеқаққиллутик. Det er jo sådan, at det er Naalakkersuisut, der godkender vores priser. agigitиннеқартуссат наалаккерсуисунут акуарсиссутигинеқартарпут инатиситигуллу аалиингерсорнеқартарпоқ қаноқ агигитиннеқартуссат аалиингерсорнеқассанерсут таамааммат аллангуисоқассаппат инатиартут наалаккерсуисуллу киситсериаасеринеқартумут аллангуисиннаасууппут